Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Para alim, para ulama, para kiai, para guru, para kesempaan, wa nakhussu bidzikri wat ta'zim ajunan simulja Kiai Haji Muzammil, ajunan simulja Kiai Haji Hamdi, ajunan simulja Kiai Haji Syafi'i, ajunan simulja Kiai Fathur Rahman, ajunan simulja Kiai Sahrawi, sareng sedaya para kiai, para guru, senyuun sepora tak kubasa abdina cabisaki asma agung tong setengah, namun tak ngurangi rasa takdim abdina deka beliau sedaya. Jam'iyah sholawat sareng sedaya jamaah sebutan kula muljaki Sahibus sa'adah was surur, yang berbahagia, salerana simulja sesepo Bapak Samsuri sekeluarga, juga yang berbahagia simulja Bapak Saiful Ali sareng Ibu Asmai sekeluarga Kak Dinto sebutan kula muljaki. Sedaya para rabu beletangkeh tamu undangan kong langkong keluarga dari pihak pisan serabu saat semangken sesetejana beten kula amul jaki samuka beten gaula ajunan sateja masuk akia kabula seongku emul jaki sareng Allah subhanahu wa ta'ala dari dunia kantos dek ke akhirat. Amin Allahumma amin. Alhamdulillah wa syukrulillah, nengi saat semangken beten gaula ajunan saja ekarsani sareng Gusti Allah bisa areng-sareng rabuh dek ke tempat Kak Dinto sanausa nengi compok bang sebang para ajunan banyak kafarduan, namun sateja etingke lagi coma kaangkui mapunga tuan rumah sekeluarga samuka jengajana para ajunan rabu mapunga tuan rumah muka tetia sabab beten gaula ajunan sateja cukan papunga sareng Allah subhanahu wa ta'ala dari dunia kantos dek ke akhirat. Amin Allahumma amin. Salawat sareng salam samuga tetep eca bisa kia dek ke ajunan baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para ajunan sebutan kula muljaki tuan rumah sekeluarga semulja Bapak Saiful Ali sareng Ibu Asmai ngatore longku beten kula ajunan seteja cek teronah ngemisah doa barokah dek ka para ajunan
pun apa boleh samangken pak arpa na puasa tua mustajab tingereng tua eki samuka Ananda Muhammad Arkanul Fahmi se panggil Arkan sarang Gusti Allah muka-muka yang kata tercetah eta tiagia nak kanak laki sesoleh taat dek Allah dan Rasulullah ngabek teh dek guru sarang orang sepodua na kong langkong bisa nirae dek agama ban bangsana amin Allahumma amin. Tor badan gula junan sedaja serabu barokanah pandua badan gula junan sedaja muka-muka sedaja nah era cekianaa keturunan sesoleh solehah semabunga dari dunia kantos dek akhirat amin Allahumma amin. Para ajunan sebadan gula muljaki badan gula sarang ajunan saja odi nangitunya samangken kak dinto ki tak depak dek angken ki pak repak na ajelen tidimin sabulunna badan nangitunya kak dinto badan gula sarang ajunan saja kak dinto odi nengi setong alam nyamana alam rahim kandungan epu ti badan gula ajunan saja sadar otaba punten sabelunah odi samangken kak dinto pernah odi nengi setong alam nyamana alam rahim sabelunah kak dinto engki odi cukan nengi alam arwah otaba alam sokma. Nah teti samangken nikah punten benito cuan tak depak kian lastare kak dinto beda boleh alam seekocak alam barzah otaba alam kubur. Nah lastare alam kubur beda alam seterakhir anikah seekocak alam akhirat duaan kenangan ikak disak cuma pertama tiga dinto swarga nomor 2 nengi neraka sobung kenangan lain kecuali duaan kepanikan muka-muka badan gula junan saja akhir radekian arang sarenga apolongan nengi swarga na Allah subhanahu wa ta'ala amin Allahumma amin. Cuma para ajunan swarga benaraka kak dinto ebedi sareng Gusti Allah kak dinto minangka belesan apa? Belesanna lakona badan gula junan saja selama odi etunya samangken nikah. Mun umpamanah lakona badan gula junan saja bagus, lakona tepak, maka insyaallah ban Gusti Allah hadiana bakal eparengaki searupa swarga. Amin Allahumma. Cuma mana bineng itunya nyuun sapora badan gaulah sarang ajunan saja lakona ampon tak bagus engki tak pantas punten bila pun lako tak bagus nikah masuk dek swarga tak pantas sehingga bedah kenengan seka angkui ma pantas kiga dinto ekor badimin senyamanah neraka. Na'udzubillah muka-muka cewa kia satu jaban Allah subhanahu wa ta'ala amin Allahumma amin. Nah hadiah kak dinto para ajunan hadiah kak dinto parengaki ben Gusti Allah sejelas parengaki dek ka orang setoro ocak seero soronda neka buru beri hadiah napa contohnya nyaman sabora dan gula sakwani abahasa ti sabeluna terosaki dan gula parenga oning maghrib kak dinto kare 42 menit dan gula andi kebiasaan saparapat jam sabeluna adan yang buaki benten gula jadi ma oleh tak asep sap nyona dek ka tuan rumah tinggal siap pakal luar dimin ma oleh tak pate ngaludu eber abid gelu jadi nika abid kian 42 menit insyaallah bila kare saparapat jam yang buaki benten gula tak pun apa yang ampun
ngireng mangken mulai ngaji sekejap. Para junan sebutan kula mulja aki mun beten gula junan saja odik nengitunya gak dinto aneka minangka ujian dari Gusti Allah. Ujian nagatipun apa? Beda eki sarang Gusti Allah pakon parentah eteng huwa ban Gusti Allah erosoro ban Gusti Allah ini kak endak pun apa punten mun acarita odi nyuwun sapora kor odi kor ngakan nyuwun sapora cek perakun orang Islam orang kafir nih akan tidak dinto juga orang kafir nih juga odi orang kafir nih juga ngakan pada mun acarita odi malolo ben ngakan malolo pada reng Islam ngakan nginum asaren reng kafir juga ketika itu. Nah beda salah situng saya akan di orang kafir gak dinto nyuwun sapora reng kafir nika ekon pakon ben Gusti Allah gak dinto tak elakoni punten sauro iman ben Gusti Allah asyahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah tak anda ekon pakon ben Gusti Allah kaangkui afwajang aneka tak anda pakon ben Gusti Allah kaangkui puasa aneka tak anda aneka siafita eki antara odikna beten gula juan saja ben orang kafir gak bisa sucu gak bisa ki kebanika mun urusan sehat beten gula juan saja pada paring ben Gusti Allah orang Islam gak dinto sehat orang kafir asehatan boleh saya menang-menang tinju gaza saya kuasi aura baru gaza cek orang-orang kafir kan bila kare mukul ka orang pas nampes kan orang-orang kafir kelar-kelar mon acara tak sehat tapi Gusti Allah hutan artena afri beten gula sehat afri rajike benikan kebanika kunaki pun apa kesehatan nah kini kasih tegi kita dan gula apa dengan contoh nyuwun sapora anika ma oleh oning ben kadinto carita aki ben Gusti Allah dalam Al-Qur'an beda setong orang nika kiai sotoje pada ngageli santre-santre juga pada ngageli lamba zaman Kanjeng Nabi beda setong orang nyamana saklabah nikah asallah kadin to pejeng ke masjid apejeng lema bekto sareng Kanjeng Nabi amakmum ka Kanjeng Nabi dari saking pejengah nengi Masjid Nabawi selema bekto sampai saklaba nikah ceculuki hamamatul masjid terena masjid mae kocak terena masjid karena lakar nengi Masjid Mekah Madinah kak dinto lakar banyak terena dulu saking pernah nah terena nengi masjid sampai orang yang pernah nengi masjid kak dinto kocak hamamatul masjid terena masjid ini kan nengi Mekah dan nengi Madinah muka-muka banyak teka hajat satu jawaban Allah subhanahu wa ta'ala amin Allahumma amin ampun keng berdasakengnya sanausa saklabah nikah ben are ke masjid ajamaah nengi masjid cuma ben Kanjeng Nabi yolati japan dalam kitab nikah saklabah nikah bila mari afwajang assalamualaikum langsung keluar tak wirid punten nah terutama nih setong bekto ben Kanjeng Nabi pareksani japan se Kanjeng Nabi enjak saklabah jare mata awirid gelu mata adua gelu pamareh mak kafuru se mulia jaipun Kanjeng Nabi dalam Athena akhirnya setong bekto dikane masuk Kanjeng Nabi ya dan jasa labah engki Kanjeng Nabi bakna mari afwajang mak langsung mulai tak terawiri terubakna tak teronyo-ona ke pangeran belegak punten Kanjeng Nabi benika tiga dintoh abdina fakir Kanjeng Nabi darurat abdina cuma andi gamis situ jadi maka gamis kak dinto yang kui sarang abdina
abdina kafuru bale mana karena bini apa jenah tak nemu siang guya ini kan fakir rongkunya mana kalau bina situng kafian neka dua iban sebini ampon akhirnya kan Nabi faham oh iya tina pasaper ya tak lapat ban darurat pon abon apa maknanya setong bekto sak laban nikah nyaman sapora nikah terosoki ya kan cek terona soki ya akhirnya aja habis kanjeng Nabi tenggula tuaki terosoki ya cek pun sesak laba kanjeng Nabi nah ban kanjeng Nabi debui Allah rasa laba sakoni dari pangeran kor esok kore ben bekna jira jauh lebih bagus etempeng banyak dari pangeran papareng keng tak kelar nyokori dekin cek sengai balanjeng bekna sanau safakir misken kelar abajang berjamaah yang bekto berengko ada nikmat raja syukur santak ka pangeran etempeng deki bana pas epasoki pas ternyata bila banyak sokina pas bekna dekian pas tak dekti sabajang ben kok boleh jira calaka dekin cai pun si kanjeng Nabi terus haki masuk kanjeng Nabi kan kaitos benih perak sekalian salah ben kanjeng Nabi tak paring aki paleman gelu entar boleh minta doa soki boleh belai sareng kanjeng Nabi sak labah engkok gawe contoh dawuh kanjeng Nabi kok gawe contoh cek saking engkok ndak lambek gunung roe pada dia emas ben Gusti Allah engkok tanda tapi tak kok engkok perak kobat terdekian etero bentang umat tak kelar si banyak keluk tunyana akhirnya pas tak teti saya ibadah dekin yang ada benda kanjeng Nabi salah bapak kun tanda punten kanjeng Nabi kor abdina gak dintai pasoki ampon abdina berjamaah atau bebasan ta'ah sadaqah tambah banyak akhirnya aja punya mana adesa akhirnya kanjeng Nabi kayak itu pas adua Gusti Allah Gusti abdina nyuona keajunan sak laba pasoki aki kijak pun kanjeng Nabi si doa ampon totor lekas sasak laban nikah ngubumbi mbik nani kabila karya aburu tak kaprah kan cai pun di dalam kitab mbik nani ka bila karya aburu kayak to pada na olak kasa nyarocot ya kita abid punten sokinya kalian pon tenggula deki kacarita anika berarti sak laban nikah teka hajat secara kadunyaan teka hajat ampun pon apa teka hajat jaga panika akibat kefokusan kabakna ngereng terus lagi carita kan itu karena bunyak embikna se erabat ben sak laba nyarocot kak dinto akhirnya nengi kota Madinah kak dinto embik posak ben bina sak laba kak dima bada gunung bada bina sak laba nah karena ampun paste orang nikah bila banyak tunya amas teh banyak si urusi bana panjenengan sama ken antara ngubu sampai setong ban ngubu sampai 66 tak kira pada sibuk na punten engki napa engki misalkan gak dito sampai na setong cukup sapeltong mun 66 jak sapeltong boleh 6 peltong gak dito artinya bektona tambah banyak nah ini kasih terjadi ke saklabah akhir rasa labah sebiasana lema kali apa jeng kanjeng Nabi mangken siang ampun tak apa jeng masuk kanjeng Nabi boleh ampun tada zuhur asar elang ampun tambah banyak ambikna saklabah tambah banyak akhirnya Madinah tak kelar madai dek kambikna saklabah akhirnya saklabah nyiwah kenengan nengi luar Madinah kibila pun nyewa ning luar Madinah atau jauh dari kanjeng Nabi gemet kabeh bajang ampun sibuk gelu sampai beni perak lema bektona Jumatna noro elang akhirnya kanjeng Nabi mareksani de malah saklaba nu kanjeng Nabi sibuk cek pun bikna keluar Madinah ya wai saklaba tuh kanjeng tuh palangungku saklaba kok langu cak lambek sakoni saking kelar nyukore jira lebih fokus etembeng banyak lah tak kelar nyukore sakali ya dia lah bukten ada sakali hilang gemet ke bajeng-bajeng kabeh akhirnya nyun sapora para juan si beten gula amul jaki aneka lanceng cari tanah dan gula si parlomator dek kajunan gak itu aneka kaca dek kabe kaca pun apa nyun sapora
orang nikah mun paringi teka hajat urusan kadunyaan ben Gusti Allah kak dinto kuteng kudimi kira-kira teka hajat urusan kadunyaan nikah nambahi syukur ka pangeran apa punten nambahi seken ibadah pun apa punten mun umpamana nambahi seken nambahi mapan syukurah berarti dunyana barokah saking nyuwun sapora mun umpamana atau banyak di andikna atau banyak rajikena keng atau jauh dari sabri rajike aneka tanda nyuwun sapora cek ke panika tak berkat rajikena punten bade nyana kau nih katan kula paling awal yang deket ka panjenengan mulai nyata aja Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad karena para juan nyuwun sapora kula sering tormator ini kompolannya bekan dan kula paling unik kanten kula matur katiga dinto bada kata tian nih compo jemaah kumpulan sobuan dan kau letih nih nerosaki di al-mawfurlah orang sebutan kula kira syidin bada jemaah sobuan tak perlu nyebut lakinya mana kak dinto asalah compo kak dinto becing berjemaah nah setong bekto karena kepepet urusan ekonomi akhirnya entar ke Jakarta aja ke tuku nah tuku saya jaga andikna ponakan nah pon karena lakar biasa Nabi masuk bekto ka itu langsung abajang nengi compok akhirnya pak duhur aja ke tuku gak bisa pak duhur amit kaponakan sandi tuku nih cong mancing bekto lah cong duhur cong kok amit jaga buat naya kama aman ya bojo ngakil mari apa jangan deki ya jaga tuku boleh ngucak saja jaga ponakan man sampian soro ka Jakarta soro aja ke toko bener soro bajeng ane ka bade orang sekat gak itu maksud tak apa bajeng langsung soro aja ke toko banyak nyon sapora se apareng toko gak itu pasera si apareng deer nih ka pasera aja Gusti Allah badan lebih tiga nih ben Gusti Allah nyembah ke Gusti Allah akal langkung aku sih tak bagi cak nak Jakarta jauh-jauh surah jaga tuku bener surah baju ane kan nyong sapora ane kan nyong sapora tak salib kak dinto jadi panjenengan kak dinto seioja bedek rajikena sementara si Afrik rajike tak semai sakane tak kan laku ngisakane tore nak panjenengan nyong sapora cek sakenga panjenengan sering adik beri dek kaore sementara kak itu orang seri beri tak esto sakale ka panjenengan tak sempat akal langkung belekat dan perak kun perak kari beri nah panjenengan sebagai manusia kira-kira nyaman apa tak nyaman nggih pakun tak nyaman punten cek sampeyan si beri beri ban sampeyan tak akal langkung belekat de badana maliyep kan saya bade perak kun beri nah saya kalah endak ka beri nah ka saya beri tanda akal langkung ini kan nyon sapora kan cangkop lang Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad nah para juan sebetul gula awal jakina dan gula nyaret aki gak dinto karena nyun sawani ka bade bolan artena orang seben Gusti Allah banyak paparing kadunyaan dan kadang semakin banyak ben Gusti Allah paparinga dan kadang orang yang kebanika semakin jauh dak kasih aparing kok takok kok beter deki ben Gusti Allah pas cabutnya kalian di mangkana nyun sabora mun acara ta soki tapi odi nengitunya anikah tamasuk bareng setak paste kian iulang abenten kaula orang soki nengitunya kak dinto tamasuk bareng setak paste panjenengan kan mangken ben Gusti Allah pangolati beda setong kenengan nengi daerah Palestina Israel gak bisa nyamana kota Tel Aviv mangken gak itu apa saking olati panjenengan kak dimma bodo kota gonteng pana ke panika gonteng ngarenap ku sih ampun luar biasa tingkatnya ka benih perak kundu polo telopolo atosan ke atas dari sokina keng ben Gusti Allah bila kare pabenasa ento sare samalam kata cabok rudal ban Iran benas kapi gemet ya orang-orang yang nying lah kapi buru ka gunung-gunung punten kakui ngau ningi cek nyamana nyon sapora orang soki nengi tunya nika bareng tak pasti mun pas umamana cabok lendu
pak gemet musuh pangeran kita ada sobong kenandik sape bayi badan nengil kandeng kisah mangken dress beres mun pas saya capok panyake agak dia saya sabuna corona kasa engki kala kun tak ada dekat balik juta anda bareng tak mastenya nah makanya karena neng itunya nih bareng tak maste makanya ben kanjeng Nabi balai umat balai sahabat bak namun nyari kabungaan nyari sepaste ning surga Allah Subhanahu wa taala Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nah makanya kanjeng Nabi tak anda mun beda sahabat urusan akhirat sampai epakala ka urusan dunyana ana apa polana karena neng itunya nikah sanausa orang teka hajat sanausa orang soki pada tak paste saja kaulah terus terang nyon sapora nika pernah sekali bekto oncengan moloten nengi poteran daerah poteran moloten sekaligus acara gak disa ben Pak Poloare ampon lastare dan gula ngisi acara dan gula sempat atanya dekat tuan rumah Kak Dinto se Pak Poloare abit ampon songkan iki ya pun dan gula kat tuan rumah pun tentak songkan Kak Dinto ke boh katipun apa caritan Kak Dinto aja ke toko ke ben sebini nengi Jakarta ampon sukses Kak Dinto ke becer pon lastare ngubangi mobil ki buruan abangun bengko keng malam maka Dinto ke beda kabel nyetrum akhir rapas katonon sebini salamet lagi nak itu tinggal omong nih Pak Polore namakan kan tak maste nyaman tak maste dan kadang nyon sapora compok dari Ekerem dari Jakarta suruh abangun dan kadang tak beli orangnya betul mayit saja beli gini baik ki bareng tak maste di mangkana ben Gusti Allah beda kipan sapuanapan pakon sopaja beden gula juan saja briana hadiah semaste dimah hadiah semaste ki paki ni akhirat ning swarga Allah Subhanahu wa taala karena pun apa nengi swarga nikah tak ada bareng saya tak nyaman tak kira temu kalau ben rudal tak kira temu kalau ben lendu tak kira temu kalau ben banjir tak ada tsunami gak bisa ben orangnya khalidina fiha terus-terusan tak kira mati boleh punten di makana nikah sare cek mula kabungan swarga nikah sare cek berak kun nyare kabungan dunya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad makana nyon sabora dan kula nyari takia kapan jenengan ini kasat aja dengan Al-Qur'an mangkana Gusti Allah nikah ka umat-umat sebelumna kanjeng Nabi mun pas tak enda aku naaki bektona ka angkui ibadah di lemana saminggu etugani ben Gusti Allah kama contohna nikah tenggulah nyari takia kapan jenengan nikah saya nyari Al-Qur'an lamba umat Nabi Musa nikah ben Gusti Allah di lemana saminggu parengi bekto saare ka angkui ekunaki ibadah. Jadi umat Nabi Musa ben Gusti Allah delman nasa minggu parengi bekto khusus kangku ibadah. Jak saking matur egi umat Musa bakna saminggu jadi ya angku alako tak arapan je. Nyare tunya ya tore keng khusus nengi setong are ben ko bagia ka bakna jadi ya arena asyukur kasengko are ibadah kasengko. Are pon apa ke panika are satu nikah umat Nabi Musa pon sampun beri are satu nyaman gelu jadi are Ahad Senin Selasa Rebu Kemis nyare tunya deki bila pon satu ambu pon libur akhirnya ben Gusti Allah coba kabudi karena lakona umat Nabi Musa ini kanyak banyak nah ekir sereng nengi tase are satu ben Gusti Allah banyak cukup akhirnya orang-orang bekto ke panika mak cukup banyak satu akhirnya ka satu na elang sebiasana satu badanengi masjid mangken satu kak dinto buru katase akhirnya banyak orang alanggar pas Allah ada udah Quran nika panjenengan karena makin Quran nika nuzul Quran surat Al-Baqarah ayat sabitek lema napa saya lakoni Gusti Allah deka orang-orang seta anda entar kasatuan gara-gara berlako Allah ada bu
walaqad alimtumul ladzina tadaw minkum fis sabti. Sabti ini ka Sabtu. Jawan deuna Gusti Allah ban ongku bakna kapi latao Muhammad dak ka oreng-oreng si alanggar are Sabtu. Ban sengkok Sabtu jira suruh ke bayi are syukur are ibadah ki pakun intar katase ala lakon. Sengkok Muhammad abala ka bakna fakulna lahum kunu kirodatan khosiin. Orang-orang si alanggar are Sabtu bakna karena tak anda asyukur ka sengkok, tak anda akalangkong ka sengkok, tak anda ibadah ka sengkok, perak kun nyare rezeki na sengkok, kunu kirodatan khosiin ban satia pestua ban sengkok teti motak secuba. Akhirnya bukto kepanika kaki lakuana umat Nabi Musa saya tak anda ibadah are Sabtu, akhirnya kaki lakuana metto buntok muanah metto bulu, akhirnya positif teti modak. Anapa pola na every bekto sa minggu soro alako khusus Sabtu kakuy ibadah pakun ka Sabtu na elang tu ka ani bergusti Allah aw teti modak kini abulu bas nika umat Nabi Musa moleh uning moleh panjenengan nika aromasa cek ore nika munta ibadah kalero lah kalero cek lah ibadah nika langkong abek ka Gusti Allah bentuk kalangkong ka pangeran ti mangkana kalangkong cek paelang nah tak masuk sapora tak masuk mangken beden gula junan saja ekon pakon ben Gusti Allah kang kui malapar yang siang sebiasana ko besa ko rokokan yang siang sebiasana ko besa adeer yang siang sebiasana ko besa nginum es mangken gak dintoi tapet saja anapa demi kaangkui ngalaksanaki pakon na Gusti Allah. Napa polana karena orang bila ampun lapar samangken karena pakon na Gusti Allah pagi ning akhirat tak kira lapar boleh punten. Lapar badai amma, lapar badai neraka. Artinya pun apa? Artinya orang yang puasa insyaallah bila dapat ke akhirat tak kira boleh nyeper ke neraka, insyaallah bakal masuk dekat surga Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Makanya pada debu dari Kanjeng Nabi man soma ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Siapa-siapa orang seenda puasa Ramadan ada sar iman, ada sar karena Gusti Allah, maka orang kepanika dosa-dosa nak kabeh bakal ekosot ben Allah Subhanahu wa taala. Bila ampun dosa nak ekosot pagi depa ke akhirat tak ampu korba boleh putun cek pun bersih ampun. Epa bersih kalau ben puasa samangken. Epa bersih kalau ben bulan Ramadan samangken gak itu. Timangkana tujuan naben Gusti Allah ibadah eki Ramadan, ibadah eki puasa supaya abek ngosot dosa sabulun-sabulun nani. Bila ampun dosa ekosot pagi depak ke akhirat tak usah punten ampu kosot boleh lastare kosot mangken ampun. Langsung insyaallah bakal dadi ahli swarga Allah Subhanahu wa taala. Mangkana terakhir urusan puasa ben Gusti Allah nikah pagi ning akhirat ka entuk hormat ben Gusti Allah. Napa bentuk penghormatanna? Ebri labang saketeng nikah etole seben Gusti Allah nyamana baburroyan labang ko besah. Anapa mak sampai nyamai labang ko besah? Karena lambe orang siap puasa ke panika biasana siang are ko besah etapet eja kaje karena pareng tanah pangeran saingkeuna ben Gusti Allah gentiana ko besaan pagi. Muka-muka beten gula sareng ajuan saja pada anak kelar ben Allah Subhanahu wa taala ngalaksanaaki pakon-pakon na Gusti Allah. Muka-muka saat samangken lapar samangken gak dinto tak ipala para boleh pagi ning akhirat. Muka-muka ganti anak aku besaan sajajana areng sareng apolong boleh ben keluarga ben nak foto apolong ning swarga Allah Subhanahu wa taala. Ala hadzin niyah wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Jarang-jarang sareng doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah.
ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mubarakan ma'suma wa la taj'al fina wala minna wala ma'ana syaqiyyan wala matrudan wala mahruma. Allahumma la tada' lana fi majlisina hadza dhanban illa ghafartah wala hamman illa farrajtah wala dhallan illa hadaitah wala jahlan illa 'allamtahu wa fahamtah wala usran illa yassartah wala dainan illa qadaitah wala hajatan min hawaijid dunya wal akhirah hiya laka ridan illa qadaitaha wa yassartaha faqdi jami'a hajatina iqdi jami'a hajatina iqdi jami'a hajatina wa yassir lana umurana umurad din wad dunya wal akhirah khususan yassir lana ziyarata Makkah wal Madinah wal Masjidil Mubarak li ada'il haji wal umrah marratan ba'da marrat wa taqabbal du'aana khususan li Muhammad Arkanul Fahmi bin Saiful Ali. Allahumma ij'alhu salihan, Allahumma ij'alhu muti'an lillahi wa li rasulih, barran li walidayhi wa nafi'an linnas bi rahmatika wa judika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna wa ahlana wa auladana wa dhurriyyatina ajma'in min ahlil jannah. Allahumma ij'alna wa iyyahum min ahlil jannah. Allahumma ij'alna wa iyyahum min ahlil jannah bighairi hisab wala adzab bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala habibika sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal du'aana bi hurmatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Pas kare 14 menit maghrib. Pon sagak dinto. Muga-muga raja manfaat barokana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.